Mayong udto sa tanan, labi na sa taga Butuan. Mayong udto ato ini kadyawon ta. Nakoy compost gamay para sa mataong hilig og barkada nga gisnaban nga wala ilha. Biskan sangon ani nga pamaagi, makabalos ta. Para sa inyo ni mga idol, title ani di na ko muusab game. Di na ko muusab, kaisa na lang muuban ko og barkada na ay uban plastikan raka. Piling dato, piling guwapo, bati raba kaayo. Lami magpaaso, lami isod og sako, lami ibagnod sa simento. Arong naong niya mautro. Mugamit og sabon, arong mugwapo, makahurot na lang kinarton, mahurot na lang iyang milyon, ang naong di pagyud mautro. Di na ko muusab, kaisa na lang muuban kag barkada na ay uban plastikan raka. Ud ka scrappy rata, gichapa og isnab raka, kay tan-aw nila kay pobre raka. Di na ko muusab, kaisa na lang muuban tag barkada na ay uban plastikan raka. Kay atong sudan itlog og asin, tulakan ra og tubig. Di na ko musab, kaisa na lang. Bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit, at kung magalit masamot og kapangit. Follow, like and share.